أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца бицана руччабигун цадахъ рукӀиналъул адабазул бицунеб букӀана тӀоцебесеб. Нилъеца гъоб ригьин гьабиялъул бицана. Цинги кӀиабилеб гъоздасан зарал баччиялъул, лъабабилеб гъолгун махсаро-хочӀ гьабиялдалъун гъоб зарал баччи. Гьадинго гуро, цо берцин рукӀинха. Ункъабилеб буго, доб махсаро-хочӀалъги, цинги дойгун хӀал рекъезабиялъги чи вачине бегьуларо, долъул мунагь кколеб жо долъ гьабулеб мехалъ, долде берал къанщиялде дов вачине бегьуларо. Долдалъун долъул тӀабигӀатги хола. Доб тӀабигӀат долъул холеб жоялде дов ине бегьуларо. Цинги додин дов вугонани, досул тӀубанго гьайбат хола, досда дой хъизаналъул миллат гьабунги бажаруларо, дов долъухъ гӀенеккизеги, дой гьасухъ гӀенеккизеги гӀенеккуларо. Мисалалъе, махсаро-хочӀги букӀуна, берцинги рукӀуна, цинги долъ зарал гьабураб мехалъ заралги баччула, амма шаригӀат хвезабулеб жоялде дой йиччаларо. ШаригӀат хвезабулеб жо бихьанани, долда нахъвилълъунаро дов. Дов къварагӀани вагъула долде, цинги къварагӀани дос ккун чӀезаюла дой, амма шаргӀ цӀунизе ккола. ШаригӀат долъул хӀукъукъал цӀунизе ккола. Цинги дос кидаго хӀалтӀизабизе кколеб тӀабигӀат буго гьоркьохъеб хӀал. Цинги доб гьадинго цо мунагьалде кколареб, гӀиси-бикъинаб жо бихьараб мехалъ берал къанщила дос, мунагьалде кколеб мункараб жо бихьанани, дос долъие дол жалазе кумек гьабизеги бегьуларо, цинги доб махсаро-хочӀги гьабун, цинги бахчун тезе бегьуларо. Мисалалъе, гьасдеги цӀехечӀогон, инайго дой дуниял рагӀалде, кихъай мун йикӀарай квачарайищилаги абун, махсароги гьабун, доб жоги къулчӀун чӀун, доб бихьинчиясда рекъараб гьечӀо. Мун щай арай, цинги ине бегьуларо, цинги гъояли унари гъоб заманалдаго лъазе гьабун бугонанха, цоцӀаго бахьи къосарай жо гьечӀонани. Цинги доб шаргӀалъе хилифлъи гьабулеб жо дой хъизаналдасан баккараб мехалъ, дов дагьав къвакӀизе ккола, шаргӀ цӀунизе ккола. Жиндирго хӀукъукъазул бицуна гуро нилъ, шаргӀ цӀунизе ккола. ШаригӀаталдаса кьурулеб жо дос биччазе бегьуларо. Доб ХӀасанул Басрияс абун буго, разияллагьу гӀангьу, Валлагьила, гьедунго дов чи лъунарилаха, дов чӀужуялъ шаригӀат хвезабулеб, цинги дой долъие, мисалалъе, шаргӀ цӀуничӀогон дой йиччан толев чи, гьединав чи лъунарила, Аллагьас гьев жужахӀалъул кӀалагъоркье чӀвазе гьавулел. Дой шаригӀаталде ячине ккола, шаргӀ долъ цӀунизе ккола. Гьединго абун буго дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «ТагӀиса гӀабду завжати», талихӀ къосанилаха чӀужуялъул лагъасул. ЧӀужуялъул лагъ щив? ЧӀужуялъул лагъ вуго, дой чӀужуялъ шаригӀат цӀуничӀогон, цинги бокьо-бокьохъе долъие мутӀигӀав чи. МутӀигӀав чи. Нилъеца, мисалалъе, мутӀигӀлъи, чӀужуялъе мутӀигӀлъи доб букӀина досул щиб долъ гьабизе кканиги агьа бачунев чиха. Щиб гьабизе кканиги агьа бачунаро, цинги, мисалалъе, доб шаргӀ хвезабулеб бакӀ бугони, гьаниб сразу гьечӀо гури хъван, долде ахӀдон, чӀичӀидун, хъуй гьабун, питна гьабун. Берцинаб нухалдалъун доб шаргӀ цӀунизе кколеблъи долде малъизе ккола. Додин цӀуничӀонани берцин малъун, цоцӀул абуна, кӀицӀул абуна вагъила, цойги мераби гьарила, цинги, амма доб шаргӀ цӀунулеб къагӀидалде ячина дой. ГӀемерисебги, диналъул вацал, гьаб шаригӀат чӀужугӀаданалъ цӀунула, рокъоб бихьинчияс цӀунулеб бугонани. Жинцагоги цӀуничӀогон долдасан требовать гьабизе лъанани, долъги цӀунилищха дол? Долъ досдеги абула, дуцаги цӀунейин шаригӀатила. Цинги гӀемерисел, мисалалъе, гьаб заманалда основной цо-цо батулев жо буго, диналъул вацал, гьав бихьинчи илан вугев, росилан вугев мадар, гьав ватула вуго чияр ясаде хъвадарила. Чияр ясаде хъвадарула. ЧӀужуялда лъалаги буго. Гьагъадин хӀалихьатаб жо гьас гьабулаб бугонани, гьасда ккун батила жиндир чӀужуялъ шаргӀ цӀунизе бугеб. Амма цӀунун батула гӀемерисеца, дол чияр васаде хъвадаруларо. ГӀемерисел хъвадаруларо, щайин абунани, дозулъ доб гӀаданлъи букӀуна. Амма гьав пакъир ватула, ясаде хъвадарила, хъванщинаб-щинаб жо гьабула, гьасда лъайцинги цо къоялъ гьечӀи, гьаб жинца гьабураб жо жинде магӀарзухъан бачӀине букӀин. Гъодинаб жо, мисалалъе, шаргӀ хвезабураб жо. Гьас чӀужуялъе, мисалалъе, гъодинаб шаргӀ хвезабураб жо гьабунани, щиб гӀадлу гьабизе букӀун батанани, жиндегоги гьабихъахъо гӀадлу. Аллагьасухъа нечечӀонани, аварагасухъаги нечечӀонани, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, додинаб жо гьабизе, доблъида цинги гӀадамасухъа нечолеб жо досу букӀинищха? Цинги дой чӀужугӀадан нилъецагоги цӀунун ячине ккола долдай. Долъул, мисалалъе, дой чӀужугӀаданалъул, чӀужуялъул шаргӀалдаса унеб жо бакканани, долъие мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъанани, гьев вуго чӀужугӀаданалъ уже тӀад кверщел батарав чи, гьев вуго гӀакса гьабураб, цинги жинде тӀад лъураб хӀукму, Аллагьасул хӀукму гӀаксаги гьабурав, гьелъие мутӀигӀлъизе шайтӀаналъеги мутӀигӀлъарав чи вуго. Щайин абунани, дов чи шаригӀат цӀунизе жинцагоги цӀунуларев вугонани, долдаги цӀунизабуларев вугони, досе рукъалъул хазяинила абуларелъул. Къуръаналда абун буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ла амурагьунна фала югъаййирунна халкъаллагьи», – илан абун. Ай, гьаб бугила, имам Гъазалияс хъвала буго, чиясул хӀакъ, бихьинчиясул жинда нахърилълъунеллъун рукӀине, рокъор ругел. Дозда нахърилълъунеллъун гуро, жинда нахърилълъунеллъун. Цинги гьединго бихьинаде абун буго, дов руччабазул миллат гьабулевлъун. Ила цӀар кьун буго, къаввам, къаввамалха. Цинги къаввамина гӀалан ниса, руччабазул миллат гьабулел абун буго бихьинаде. Руччабада нахърилълъунел гуро. Гьединго бихьинчиясе сайидила абун буго Къуръаналда. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ва алфая сайидагьа ладал бабилан» абун. Садакъаллагьул гӀазим. Гьанчи халабе гьадилан бихьинчи гьав-гьавун вуго, жинда нахъ хъизан билълъине кколеб даража кьун буго асухъе Аллагьас. Гьав пакъир ватула вуго цинги, гьанчи хал гьабулаха нилъеца, дирго берада бихьулеб жоха. Ригьин гьабулеб мехалъ, доб кето гӀадилан, катитӀинчӀ гӀадин рокъовги хьихьун кӀунав пакъир, ригьин гьабулеб мехалъ гьасде расги цӀехолацин батулар. Гьа, цинги дой яс цоялъуве кьуни, гьанчи кӀанцӀезе лъугьунав жинде бокьун гьабураб жо щилаб. Гьабилан гъов бихьинчи вукӀарани. Гъо заманалда гъос гъоб хӀукъукъал цӀуничӀогон, шаргӀ цӀуниялде гъолги рачинчӀогон, цинги дов баригьин гьабулеб мехалъ гьав лъица санавулев? Гьавуларелъул гъосан. Гьанчи халабе цойги, диналъул вацал, зигар ккараб бакӀалъ. Зигар букӀуна ккун. Гьанчи доб зигаралда жаназа киб букӀилеб лъанани, саламата мегежги баккарав гьумер бугев пакъир цо гьагъал руччабада цӀехезе энилаун. Жаназа букъизе бакӀ цӀехола руччабаде. Гьа, гъодинав чияс гӀуцӀараб хъизан, диналъул вацал, кинаб букӀунеб? Руччабадайищ гъоб лъалеб, чи кив вукъилев? Амма гьасул гьечӀи, гъозда нахъвилълъин букӀинеб асул, гъоз шаригӀат цӀунанани, кӀаз бачӀунани, гьав кӀалъаларо. Гъов свердизе анани цоалъуре цо жо босе, дораса доре ун, дуниялги бегун рачӀани гьав кӀалъаларо, кий кӀараялги цӀехоларо. Цоялъуеги ун сагӀаталги рачӀани гьав кӀалъаларо, гьасул рухӀ гъоларо кӀалъазе. Амма, диналъул вацал, чорпилъ цӀан батичӀонани гьасул чӀичӀиде рагӀине мадугьалзабада. Гъоб жо гуро, диналъул вацал, шаригӀат цӀуниги, хъизан гӀуцӀулеб къагӀидаги. Чорпас кванай цӀан чӀужуялъ бан батанани, цӀанги бан кванай гъособ, цӀан бачӀогон батанани, цӀанги бачӀогон кванай. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кин гьабураб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, расги цӀехола, бокьани ккуна, бокьичӀони ккунароан. Амма шаригӀат цӀунизе гьабулаан. Гъоб буго, диналъул вацал, цо батӀалъи бугеб жо. Мисалалъе, асие жиндегоха, цо гьитӀихӀинаб жоха, жиндиего гьабулеб рекъеялъул камун батанани, гьав гаргадилев мадугьалзабаде, эбелалде абун батилеб, яцалде абун батилеб, гьалейла чӀужу белаизе кӀоларогонгила, жиндир горде чурун батичӀила. Гьа, амма дой чӀужуялъ мисалалъе босанани, кӀаз бачӀунани, цойги шаргӀалдаса бахъараб жо гьабичӀунани, гьабунани, как балариятанани, гьеб гьелъул иш бугила. Доб долъул иш гуро, диналъул вацал, доб гьасул иш буго. Гьасин долъул жаваб кьезе кколеб. Гьас берцинаб мацӀги бицун, долда шаригӀат цӀунизе гьабичӀунани, Аллагьасда цебе, субхӀанагьу ва тагӀала, гьасие долдаса ворчӀизе бакӀ гьечӀо. Эбелалдаса ворчӀила гьав, бас бицина, инсуца кколайин гьелъул жаваб кьезе. Яцадаса ворчӀила гъов, гьезул росал рукӀанила. Ясалдаса ворчӀила гьав, гьей жинца цо гӀезе ккун кьугьин кӀанила. ЧӀужуялдаса гьасие ворчӀизе бакӀ гьечӀо. ГӀемерисел бихьинаца батӀа бахъулареб жо буго, диналъул вацал, жиндего гьабулеб рекъейги шаргӀ цӀуниялда гьоркьобги. Гьанчи жиндего цо гьитӀихӀинаб рекъей ккан ккечӀонани, доб чӀужуялдасан, гьас басоалла бицинецинги чӀужуялъ гьабизе кколебщинаб рекъей росасеха. Гьаниве цӀехон, дове цӀехон, росасе гьабизе кколеб рекъей. Амма дол шаригӀат танани, мисалалъе, какде яхъинчӀо, цо жо гьабуна, цо жо гьабуна, гьаб досда бихьуларо, гьаб гьасие интересноги букӀунаро. Долде кье акцент, доб цӀуне. Доб цӀунанани, диналъул вацал, хъизан берцинаб букӀуна, хъизаналда гьайбат букӀуна. Нужеца доб шаригӀат цӀунизе гьабунани, дол дуда нахърилълъуна. Мисалалъе, дов дур рокъой гӀезе гьавула йикӀуне яс, дур рокъой гӀезе гьавула вукӀуне вас. Мисалалъе, дой чӀужуялъ как бала гьечӀонани, долдеги мун кӀалъала гьечӀонани, как байила абунани, кӀаз байила абунани, долъ мун санги гьавула гьечӀонани, дур рукӀуне вас гӀола, дов васасда бихьулев дов инсул бугеб уровень. Досда бихьулаб кӀунеб доб. Гьасие чӀужу ячараб мехалъ добго кетойин гьасдалъунги лъунеб. Гьасдалъунги добго лъунеб. Гьаясалдаги кколеб рукъалде араб мехалъ, валла, инсуе гьаб жо букӀана эбелалъ гьабула, жинца жиндирго росги гьавила додин. Гьанчи дов жиндирго рос додин гьавизе лъугьанани, доб рахъал цо дав цо жёсткий чи ватанани, дос дой парахат нухда лъола. Ялъунани лагасанги бекун, югьун инжит гьавула. Сун лъил гӀайб, диналъул? ГӀайб буго рокъов вугев бихьинчиясул. ТӀокӀав чиясул гуро гӀайб. Дос цӀуне, дос гьабизабе, дос требовать гьабе шаригӀат. ШаригӀат дос додин требовать гьабичӀонани, гьадав чи вуго, жинца, жинда нахърилълъине духъ рокъов гьечӀонани, Аллагьас жинде кьураб жо гӀакс гьабурав чи, доб Аллагьас кьураб нигӀмат, мисалалъе, мун вукӀа цевехъанлъунила абуни, цевехъанлъунги чӀечӀогон, гьав вуго нахъвилълъуневлъун лъуна. Мисалалъе, хӀатӀазул бакӀалъ жиндирго бетӀер тӀузеги тӀун лъураб гӀадинав чи вуго дов. БетӀер те бетӀералъул бакӀалъ, хӀатӀал те хӀатӀазул бакӀалъ, додиланги гьабун доб цӀунанани, гьасда нахърилълъуна. Цинги гӀиси-бикъинал, мисалалъе, жиндего гьабизе кколеб рекъей, цойги жо, цойги жо, долде гъос берал къанще щиб ккун батаниги. Амма шаригӀаталъул жо, диналъул вацал, кутакалда цӀунизе ккола. Нилъеца гьаб дарс гьаниб тела, иншааллагь, гьаб жеги лъугӀинчӀо нилъер хадусеб дарсида бащдаб цӀалила. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.